ในการบรรยายครั้งที่3นี้ มีหัวข้อว่าขอให้มีศาสนาอย่างกับว่าเป็นหนทางแห่งชีวิต ไม่ต้องเป็น religion ขอให้เป็น way of life. In this third lecture today, we'll consider the topic, may you have religion that is a way of life. We don't have to emphasize the word religion. Let's just have what we can call a way of life. ทุกศาสนาทุกศาสนาจะต่ำสุดสูงสุดทุกศาสนาสามารถที่จะเป็นวิถีแห่งชีวิตทั้งนั้นเป็น way of life นี้ถ้ายังไม่เป็นวิถีแห่งชีวิตก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรโดยแท้จริงแต่เมื่อเอามาทำให้เป็นวิถีแห่งชีวิตได้จึงจะมีประโยชน์อย่างแท้จริง All the different religions, whether the lower ones or the higher ones, all of them can be a way of life. If some religion isn't a way of life, then it isn't really genuine religion. It's not true religion. But if it's actually religion, then we will be able to use it as a way of life. If we can't use it as a way of life, then it has no benefits and no value for us. ถึงแม้พุทธศาสนานี้ก็เหมือนกันตลอดเวลาที่ยังไม่อาจจะใช้เป็นวิถีแห่งชีวิตก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็เป็นเพียงพิธีรีตองมันเป็นพิธีรีตองไม่ใช่เป็นของจริงขอให้ท่านศึกษาพุทธศาสนาจนกระทั่งว่ามันมาใช้เป็นวิถีทางปฏิบัติดำเนินชีวิตได้เป็นส่วนสำคัญและก็จะได้พูดกันถึงเรื่องนี้เป็นส่วนมาก Buddhism, of course, ought to be a way of life. If we have gotten interested in Buddhism, but for as long as we're unable to use it as a way of life, then we don't really have or understand Buddhism. If it's just some kind of intellectual interest or something, it hasn't become Buddhism yet, and it doesn't have any real benefits or value for us. It's merely some ceremonies or rituals or trivia to stimulate ourselves emotionally. And so we have to be able to take Buddhism and use it as a methodology for living our lives rather than merely rites and rituals. And so this is what we'll spend the most time talking about. Buddhism as a method and way for living one's life. ดังนั้นขอถือว่า การศึกษาเรื่องพุทธศาสนา
นั่นก็คือการศึกษาเรื่องชีวิตเมื่อมีศาสนาก็มีเพื่อชีวิตถึงที่สุดถึงจุดหมายปลายทางของชีวิตเอาละให้เป็นอันว่าเห็นชัดแน่นอนว่าเรื่องศาสนานั้นคือเรื่องชีวิตโดยเฉพาะวิถีทางดำเนินชีวิต So obviously this is a matter of life, a matter about life, about living our lives. Buddhism is a way to study and develop our lives as far as we can go, to take life all the way to the goal of life. So let's make it very clear from the start that Buddhism, that religion, is a matter about life, most especially the way of living life. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาที่ว่าจุดประสงค์มุ่งหมายแท้จริงสูงสุดของชีวิตนั้นคืออะไรขอให้มองเห็นและแน่ใจว่ามีเพียงสองอย่างหนึ่งเพื่อตนเองก็คือความสงบเย็นแห่งชีวิต blissfulness อะไรแล้วแต่จะเรียกของชีวิตนี้เพื่อตนเองอย่างที่สองก็คือความเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นมันเพื่อผู้อื่นหรือจะมาเพื่อประโยชน์ก็ได้เพื่อประโยชน์ทุกฝ่ายมีสองอย่างเท่านั้นคือความสงบเย็นแก่ตนเองแล้วก็ความเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายสองอย่างเท่านี้พอ So then we must come to the question, what then is the goal of life? What are we aiming for in life? We can answer this by saying that there are only two goals in life, or there is only two aspects to the goal in life. The first is realizing a peaceful coolness or a blissful tranquility personally. So personal peacefulness and coolness is the first. The second goal is to have a life that is truly of benefit of others. So the second goal is to live one's life for others, or we could say for one's life to have value for everyone. These are the two goals of life: personal peace and the benefit of others. ดังนั้นเรามีกันแต่เพียงสองคำก็พอ peaceful และ beneficial สองคำก็พอถ้าต้องการมากกว่านี้อยากจะบอกว่าบ้าแล้ว So then there are two words will be enough for this. The first word is peaceful, and the second word is beneficial. And allow us to point out that if you want anything more than this, then you're crazy. ในส่วนตัวเองลองคิดดูต้องการอะไรมากไปกว่า blissfulness ท่านเป็นคริสเตียนท่านก็ขอร้องเกรซจากพระเป็นเจ้า
เรื่องสูงสุดมันก็ไม่มี blissfulness อยู่กับพระเจ้าถ้าต้องการกว่านั้นบ้าแล้วใช่ไหม Let's look at the individual side first. There's nothing we want more in life than blissfulness. Excuse me, earlier I said peacefulness. Blissfulness. But the blissfulness we're talking about must also be peaceful. What is there higher in life that we could ask for than blissfulness? For the Christian, the highest thing in life, the thing that we ask for from God through the grace of God, the highest grace of God is just the blissfulness of being with God. And to ask or want anything more than that, wouldn't that be crazy? Crazy กับแม่ที่มันต่างกันหรือมันเท่ากันหรือมันยังไงภาษาไทยว่าบ้าเนี่ยมันทำไหนกันแน่ Crazy ก็ใช้ได้ถ้าปากคลางก็ mad ทีนี้ก็มาถึงประโยชน์ผู้อื่นเกี่ยวกับผู้อื่นมันก็ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์แต่จะใช้คำว่าประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือประโยชน์ทั้งฝ่ายตัวเองและประโยชน์ทั้งฝ่ายผู้อื่นเพราะว่ามันเนื่องกัน มันต้องทำพร้อมกันดังนั้นเราจึงถือว่าวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นประโยชน์เราจะต้องมีความเป็นประโยชน์นั่นอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมีความสงบสุขและมีความเป็นประโยชน์สองอย่างเท่านี้พอ Then as regards others, the important word is beneficial, to live a life that is of benefit and value to others. However, we often say to be of a life that is beneficial for both sides, meaning for oneself as well as others. We say this because the two are interconnected, are interrelated. It's impossible to lead a life that is truly of benefit for others if it isn't of benefit for ourselves as well. So these two are intimately related. Therefore, we can say that the only two goals in life are blissfulness for oneself and a life that is beneficial for others or for everyone. This is the legitimate aim and goal of our lives. ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นด้วยตนเองว่าสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นอยู่นิ่งไม่ได้ถ้านิ่งก็คือไม่มีชีวิตชีวิตอยู่นิ่งไม่ได้ต้องเคลื่อนไหวนี่นั่นได้ซึ่งจึงมีหลักเกณฑ์ที่จะเคลื่อนไหวให้เป็นประโยชน์ถ้าเคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวให้เป็นประโยชน์เพราะอยู่นิ่งไม่ได้ต้องเคลื่อนไหวเนี่ยขอให้นึกถึงข้อนี้แล้วจะเคลื่อนไหวอะไรเคลื่อนไหวอย่างไร มันก็มีแต่เคลื่อนไหวให้เป็นประโยชน์ถ้าประโยชน์ตนเสร็จแล้วหมดแล้วจบแล้วก็ยังเหลือประโยชน์ผู้อื่นว่าที่จริงถ้าเรามี blissfulness ของชีวิตแล้วประโยชน์ส่วนของเราก็จบได้เรียกว่าจบได้จะมีประโยชน์ที่จะต้องทำแก่ผู้อื่นเหลืออยู่ดังนั้นเราจะต้องทำประโยชน์ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น
แต่แล้วก็วกมาว่าทำผู้อื่นให้มี blissfulness อีกนั่นเองเรามี blissfulness แล้วเราก็มีหน้าที่ช่วยผู้อื่นให้มี blissfulness เรื่องก็จบEvery one of us should have easily observed a very basic fact about life, which is that life cannot remain still. Being alive, it is necessary to move and to act. If we were to remain perfectly still, then we would no longer be alive. So the question becomes then, if we must move and must act as just something inherent in life, then how are we going to move? And for what purpose are we going to act? And so first of all, we act in order to achieve our own benefit, which is the blissful peace. And then also to benefit others. Even if we have lived our lives in such a way that we have accomplished our own benefit, we have completely fulfilled our own need for peaceful bliss, then of course there still remains the second goal of helping others. Having achieved true peace and bliss within ourselves, then we can live our lives in order to help others to achieve the same within their own lives. So no matter what, as long as we live and act and move, there is always something of importance for us to do. ดังนั้น เรื่องมันก็เหลืออยู่เพียง2 เรื่องว่าความสงบเย็นของเราและความสงบเย็นของผู้อื่นมีสองสงบเย็นแต่ถ้าเราเอาความสงบเย็นทั้ง2 อย่างนี้มารวมกันเข้ามันก็เป็นความสงบเย็นของโลกเลยเหลือเพียงเรื่องเดียวถ้าเรามุ่งหมายความสงบเย็นของโลกแล้วก็ตั้งใจทำความสงบเย็นทั้ง2 อย่างคือตัวเราและผู้อื่นดังนั้นเราจึงมาศึกษาเรื่องทำความสงบเย็นความสงบเย็นมีไม่ได้เพราะถ้าปราศจากความสงบเย็นของแต่ละคนความสงบเย็นของโลกน่ะมีไม่ได้ถ้าปราศจากความสงบเย็นของแต่ละคน เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีความสงบเย็นของแต่ละคนรวมกันก็เป็นความสงบเย็นของโลกซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาอย่างยิ่งไม่มีอะไรยิ่งกว่าSo then there are only 2 matters for us to concern ourselves. The first is peaceful bliss for ourselves. And then the second is blissful peace for others. Now, if we wish, we can join these 2 matters together. And then the only thing worth discussing is blissful peacefulness for ourselves and others, for everyone, for all parties. Which is to say, the only important issue is blissful peace for the world. Now, for the world, if we talk about peace for the world, it includes obviously both ourselves as well as everyone else. And so it encompasses all sides, all peoples, all parties.
excluding no one. But for this blissful peace to be realized in the world, it can't happen without the peacefulness of individual people. If individual people aren't at peace, then there's no way the world can be at peace. So this is the kind of thing we have to look into. Why is it like this? ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงการทำความสงบเย็นจะทำความสงบเย็นกันอย่างไร No world peace without individual peace มันเนื่องกันอยู่อย่างนี้ ดังนั้นเราต้องทำความสงบเย็นส่วนบุคคล เป็นหลักพื้นฐานทั่วไป จึงจะสำเร็จประโยชน์ในความสงบเย็นของโลก ถ้าท่านเป็นผู้ถือศาสนาทีอิสติกคือมีพระเป็นเจ้าท่านก็นิยมกันที่จะขอร้องอ้อนวอนทำทุกอย่างที่จะแผ่เอาจากพระเป็นเจ้าเพื่อได้ความสงบเย็นแต่ถ้าเป็นเอธีอิสต์ไม่มีพระเป็นเจ้าอย่างพุทธศาสนาอย่างนี้ก็ไม่มีวิธีทำอย่างนั้นมันกลายเป็นหันมาจัดการกับตัวเองคือเซลฟ์นั่นแหละจัดการเรื่องเซลฟ์ให้ถูกต้องซึ่งเราจะสรุปความได้ว่าจัดชีวิตไม่ให้เป็นบวกและไม่ให้เป็นลบไม่ให้เป็น positive หรือ negative ไม่มีการขอร้องอ้อนวอนพระเป็นเจ้าอะไรที่ไหนกลับมาจัดชีวิตในภายในไม่ให้เป็นลบไม่ให้เป็นบวกไม่ให้เป็นบวกไม่ให้เป็นลบไม่ให้เป็น good and evil เราก็มีสงบเย็นถึงที่สุดอย่างนี้อย่างพวกที่ไม่มีพระเป็นเจ้ามีวิธีสองอย่างนี้ So we must examine the question of peacefulness within the world. World peace, there is no world peace without individual peace. This is a fundamental fact that we must observe from the start, otherwise we'll get everything backwards. So, in order to bring about world peace, we must learn how to find individual peace. If you are a follower of a theistic religion, then you will have various ways and means of praying to or asking God or the gods or whatever to give us peace. We'll have various ways of praying to God in order to achieve peace. If, however, one is a follower of an atheistic or non-theistic religion such as Buddhism, then we take an opposite approach. Rather than praying to God, we just turn around and come to terms with this thing called the self. We come and we deal with this self in a correct, in proper way, so that and once the self has been taken care of properly, then there will be peace within that individual, and it isn't necessary to beg or plead or pray to any god. So these are the basic two approaches for achieving individual peace.
ถ้าท่านเป็นคริสเตียนขออภัยจะใช้ออกชื่อว่าคริสเตียน ไหนก็ได้ที่มันเป็นมีพระเจ้า ถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็อ้อนวอนขอเกรซจากพระเป็นเจ้าแต่ถ้าท่านเป็นพุทธท่านก็ทำลายผู้ต้องการเกรซนั้นเสียบ้าหรือดีลองคิดดูฝ่ายหนึ่งมีวิธีขอเกรซจากพระเป็นเจ้าแต่ฝ่ายหนึ่งมีวิธีทำลายตัวผู้ต้องการเกรซนั่นเสียลองเปรียบเทียบกันดู If one is a Christian, forgive us, by the way, for using Christians as a representative of the various theistic religions, but it's easiest for us to use the example of Christians. But if one is a Christian, one prays for the grace of God to save us. But if one is a Buddhist, one destroys that one who desires the very grace of God. Take a look at these. Which one of them is good or which one is crazy or mad? Compare the two. One is to pray for the grace of God, and the other is to destroy the one who prays and desires that grace. Which of these is reasonable and which, or are they crazy? เดี๋ยวนี้ถ้าท่านเป็นคริสเตียนแล้วท่านก็มาศึกษาพุทธศาสนา มันก็กลายเป็นว่ามาศึกษาเพื่อทำลายบุคคลผู้ต้องการเกรซดีไซเออร์เสียมันคอนฟลิกต์อะไรกันอยู่ใช่ไหมนั่นขอให้แยกกันให้ดีๆให้สำเร็จประโยชน์ที่มุ่งหมายอย่างเดียวคือ blissfulness of the life of life จะโดยวิธีไหนเดี๋ยวนี้ท่านได้มาศึกษาวิธีพุทธศาสนาเพื่อทำลายเซลล์เสียโดยวิธีอานาปานสตินี่ท่านก็เท่ากับท่านทำลายผู้ต้องการเกรซแล้วจะเข้าใจไม่ได้ว่าจะเอาไปใช้อย่างไร เราได้พูดกันมา2 ครั้งอย่างยืดยาวเรื่องไม่มีเซลล์ without cell นี่ก็มาถึงเรื่องที่จะใช้เป็นประโยชน์ก็ใช้ความรู้นี้ทำลายบุคคลผู้ต้องการเกรซนั่นเสียก็เลย free emancipated แล้วแต่จะเรียกนี่มันต่างกันอยู่อย่างนี้ขอให้มองเห็นความต่างอย่างนี้ก่อน First of all, it's important for us to be aware of this difference in these two approaches or methodologies. If we don't see the difference, we might confuse them and mix ourselves up and not be able to use either of them properly. So first of all, we should look at the difference between the approach that asks or begs or prays for the grace of God, and then the approach of Buddhism, which turns around and destroys that individual, that sense of personhood, that begs, that wants the grace of God. Here, we've come to study the approach used in Buddhism, the approach of getting rid of or destroying the self. And so one has to be clear about the difference between this approach and the other approach. If you can't see the difference, then how will you be able to use either approach properly? Here we're using anapanasati, mindfulness with breathing, in order to destroy the self so that life
is free of I and mine, free of selfishness, emancipated from the self, from the ego. This is the approach of Buddhism. Can you see how it differs from the other approach? The earlier talks, we just talked about getting free of self, the importance and the problem of self and getting free of it. And now we'll talk about the benefits of this, but we must see how it differs from other approaches in order to appreciate it. เมื่อใด เราไม่ต้องการเกรสใดๆเมื่อนั้นเราเป็นพระเจ้าเสียเองแล้วใช่ไหมกอดไม่ต้องการเกรสเมื่อเราก็ไม่ต้องการเกรสเราก็เป็นกอดใช่ไหมนี่ข้อพยาหาว่าเป็นคำพูดดูหมิ่นดูถูกระหว่างศาสนาเป็นเพียงการเปรียบเทียบเพื่อการศึกษาว่าเราจะพบไฟนั่นโกลของชีวิตนี่อย่างไรนี่เรามาศึกษาเรื่องทำลายเซลล์ก็ทำลายผู้ต้องการเกรสเมื่อเราไม่ต้องการเกรสเราก็เป็นกอดตัวเองขอให้ช่วยอธิบายกันดีๆหน่อย When we have no need or desire for grace, then we are God, aren't we? God is the one who doesn't need any grace. God has no need for grace. And so when one is free of this need, when there is no desire for grace, then one becomes God, doesn't one? Please listen carefully. And please don't think that we're trying to put down other religions or other points of view. All we're trying to do is study this subject and look at it carefully. If we destroy the self, the individual who desires, who wants grace, normally we're always wanting grace from something. But if we destroy the self that desires, then that's like being God, isn't it? Please approach this question very carefully. ช่วยบอกว่าไม่มีความดูหมิ่นศาสนานะบอกแล้วบอกว่าไม่มีความดูหมิ่นศาสนาแต่จะให้ discriminate ให้มันว่ามันมีวิธีต่างกันอย่างไร We'd like to stress that we're not implying any criticism or we're not looking down on other religions in any way. But we do feel it's necessary to discriminate and observe the differences in the methods of the different religions. But this does not imply any value judgment of any kind. ถ้าเราได้รับเกรสพอสุขมากมายสูงสุดจากกอดแล้วเราก็ยังคงมีเส้นสำหรับมีเกรสใช้เกรสอยู่เราก็ยังมีเส้นอยู่ไม่ว่าจะมีเกรสมากทีนี้ขอให้นึกดูว่ามันเป็นที่สุดจบของความทุกข์ไหมถ้าเรายังมีเส้นเหลืออยู่ Now, if we have received the highest, the fullest grace, if all possible grace has befallen us, then there still remains the self that receives, that gets, and that has this grace.
Isn't that how it is? Even in receiving the fullest grace, there remains the self who receives and has the grace. And that being so, would this be the end of dukkha? Would this be the utter cessation of suffering? We should, or if there is still the self remaining to get the grace, what kind of situation is that? ถ้าเรามีเซลล์ แล้วมันเซลล์ชนิดไหนที่เราไม่ต้องยึดถือไว้ไม่ต้องแบไม่ต้องเอ็นเดียวไม่ต้องแครี่เหมือนอย่างว่าท่านมีเพชรเนี่ยท่านจะเก็บไว้ที่ไหนโดยที่ไม่ต้องมีเอ็นเดียวแขวนไว้ที่หูมันก็มีการแครี่ถ้ามีเซลล์ก็มันก็ต้องมีแอคชั่นของแครี่อิงมีเซลล์ชนิดไหนที่ไม่ต้องแครี่ดังนั้นเราจึงต้องการทำลายเซลล์ให้หมดไม่มีเซลล์เหลือไม่ต้องแครี่ไม่ต้องมีแครี่นี่ความจำเป็นที่เราจะต้องรู้เรื่องเซลล์ว่าถ้ามีเซลล์ต้องมีภาระของการเป็นเดียว What kind of self doesn't become a burden? What kind of self is there that doesn't need to be carried around and endured constantly? If you've got a diamond, even the best, most wonderful diamond, the most desirable diamond in the world, where can you put it where you don't have to carry it around? Are you going to hang it from your ear or around your neck or stick it in your nose? Whatever you do with it, as long as you have it, then you have to carry it, and it's a burden. What kind of self is there that we don't have to carry around, that we don't have to put up with and endure? So then, if we wish to escape that burden, having to carry something around all the time, if there's always a self, because of that attachment, there is always the activity of carrying it around. So if we wish to be free of this, we need to get rid of the self, get free of the self. แม้ว่าท่านจะเอาเพชรของท่านทั้งหมดไว้ฝากไว้ในตู้เซฟของธนาคาร แต่มันก็ยังมาเป็นภาระหนักบีบคั้นหัวใจท่านอยู่นั่นเองแม้ไปเก็บไว้ในธนาคารนี่เพราะมันมีเซลล์มีความหมายแห่งเซลล์มีความหมายออฟเซลล์ไมเซลล์ถ้าจะมีเซลล์ที่ไหนก็มีเบอร์เดนที่นั่นเพราะนั้นขอเห็นว่าไอ้ตัวเซลล์นี่เป็นที่ตั้งเป็นที่รองรับภาระของหนักและความทุกข์อะไรต่างๆจึงต้องกำจัดมันเสียต้องกำจัดมันเสีย If you take all your diamonds and get them locked up in a safe at the bank, then those diamonds, although they're very safely locked up away at the bank,
They become a burden for us. They still squeeze and pressure the mind. And so if we've got a self, no matter where we put it, no matter who we give it to, it still squeezes, it still oppresses the mind. This activity of carrying around the self, as long as we've got one, will always be heavy. It's always burdensome. It's something difficult to endure, something that's a hassle. So what are we going to do with this self so that it's no longer a burden, no longer a hassle, something difficult to put up with in our lives? บัดนี้เราก็พอจะมองเห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์มันสิ่งเดียวกับสิ่งที่เรียกว่าเบอร์เดนหรือความทุกข์สิ่งที่เป็นมิใช่เกรสอย่างยิ่งถ้าเรายังมีเซลฟ์เราจะมีปัญหาของชีวิตอยู่ตลอดไปเมื่อใดเราไม่มีเซลฟ์คือมีจิตบริสุทธิ์มีจิตล้วนๆจิตบริสุทธิ์ไม่มีเซลฟ์ไม่มีคอนเซปต์ออฟเซลฟ์เราก็ไม่มีปัญหาใดๆนั่นน่ะจึงเห็นว่าแม้กอดจะให้เกรสแก่เรามากมายเท่าไรถ้าเรายังมีเซลฟ์เราก็ยังมีภาระหนักเราก็ต้องทนลำบากและเป็นทุกข์เรามีการทำลายเซลฟ์จะดีกว่า As long as there is any attachment, then there is a self, and this self, this burden of self, is the exact same thing as suffering. This self we carry around is dukkha, is misery for us, which is the exact opposite of this grace which we so strongly desire. As long as there is any self, then we have to carry this all around, and it's heavy and difficult. As long as there is a self, then there are problems. Even if God gives us all the grace that we could receive, if we had all the grace we wanted, if there was still a self, then there would still be problems in spite of all that grace. So then isn't it better to destroy the self? That's the source and the basis of all our problems. Why not just go and get rid of the self so that all the problems disappear and we don't have to put up with any more of this suffering? อาตมาขอยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกยืนยันว่าที่ได้บอกกับสหายคริสเตียนทั้งหลายแล้วนั่นนะยังถูกต้องมีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนมากเหมือนกันแล้วก็บอกเขาว่า cross symbol the cutting of the eye and the cutting of self, the cross symbol, the cutting of self without self. That is actual Christian, the cutting of the self of the eye.
ขอยืนยันอย่างนี้ขอยืนยันอย่างนี้ยืนยันอย่างนี้แม้เดี๋ยวนี้ก็ยังขอยืนยันอย่างนี้ และขอบอกท่านทั้งหลายว่าจะต้อง keep up cut self with ourselves แล้วก็ไม่ต้องการทั้ง grace และ disgrace ไม่ต้องการทั้ง grace และ disgrace เมื่อไม่ต้องการทั้ง grace และ disgrace เราก็คือ God ที่เท่านี้ Let me repeat once again something I've been repeating over and over again for years. Let me repeat it and insist that what I've been saying to my Christian comrades all along is absolutely correct. It was correct many years ago, and it remains correct today. I insist on this because it's absolutely true and correct. I have very many Christian friends, and I say to them all that the true meaning of Christianity, that in the symbol of the cross, the heart of Christianity is displayed. Even if you've never heard this before, in church or wherever, allow me to insist on the correctness of what I'm saying, that the cross is the essence of Buddhism, the cutting of the eye, the destruction of the self. This is true for every Christian. And so I've been saying this all along, and I continue to say it and insist upon it, that this is what Christianity is really about, is this cutting, this destroying of the I, the ego, the self. And when there's no self, then we have no more need for either grace or disgrace. And when one has nothing to do with grace or disgrace anymore, then one is God. This is what Christianity is about. I insist that this is correct and true. ขอร้องแล้วขอร้องอีกว่าให้สนใจความหมายที่ลึกซึ้งของสัญลักษณ์กางเขน The cutting of the eye แม้ว่ามันจะใช้ได้สำหรับภาษาอังกฤษจะไม่ใช้ไม่ได้สำหรับภาษาอื่นก็ตามใจแต่คงใช้ได้หลายภาษา The eye cutting of the eye มันมีความหมายลึกซึ้ง Lord Jesus Christ cutting the self of the eye of himself on the cross. The symbol of cross is the cutting of the self of the eye. Someone called it ladder to God by means of cutting of the eye, up and up, up and up to God. Then God is a term or a name ready to come to describe. But I like to say, this is not self. Even God is not self. It's not self, even God. Why a self? But we can call it in conventional mode of speaking as utmost self, utmost self. Not self, without self, but ขอให้นึกถึงที่เอามาแขวนไว้ที่คอนี่คือคอซิมบอล The cutting of the self, the cutting of the self without self all the time ทุกเวลาไม่ว่าอยู่ที่ไหนอย่ามีตัวตนอย่ามีตัวตนอย่ามีของตนนี่เรื่องศึกษาเกี่ยวกับพุทธศาสนามันก็จบ
ท่านศึกษาพุทธศาสนาจบด้วยเหตุเพียงเท่านี้ Let us request that you examine the truth of the symbol of the cross. Even though some people have complained that it only works in English, the truth, even if it doesn't fit for German or some other languages, the truth of this symbol is the same, that the cross stands for the cutting of the eye. Or if you'd like, the cross stands for the cutting of number one, and we all know who number one is. It's the destroying of this self that we cling to. So this truth, even if it's clearest in English, the cutting of the eye, the destroying of the self, it's nonetheless true. This is the profound meaning behind the symbol of the cross that no one should overlook. And then when one is free of the eye, then it is possible to understand God, what God is. As long as there is I or self, we can only guess at what the meaning of God is. To explain what God is in our language is very difficult to do. But there's one thing we can say with absolute certainty, that God, even God, is not self. The true God, the real God, is not self. You can't find any self in God. Although in our ordinary way of speaking, we sometimes might say that God is the utmost self, the highest self, or whatever. In reality, in truth, God is not self. And to realize this, the only way is to cut the eye, destroy the sense of self, in order to realize that even God is not self. This is the heart of Buddhism. The symbol of the cross explains exactly what Buddhism is teaching. And in this cutting of the eye and realization that everything, even God, is not self, this is the completion of Buddhism. With this understanding, Buddhism is finished. มันคงจะมีปัญหาสำหรับท่านทั้งหลายที่ประกาศตัวเองว่าเป็น Children of God เป็น Children of God จะเป็น Children of God ได้อย่างไรตามหลักนี้ถือว่าท่านจะต้องเดินตามไปตามกอดไปตามกอดไปตามกอดไปจนกระทั่งถึงสถานะ void of self without self that is the real God. If you are children of God, you have to go this side ไปจนถึงจุด void of self united with God ตามหลักพุทธศาสนามีว่าอย่างนี้ Now there might arise the question for those of you who consider yourselves to be children of God. If we are children of God, then what are we to do? The answer is that we must follow God. We must walk according to God's way and keep walking along this God's path until coming to voidness of self.
when we are void of self, when we are without self, completely emancipated from self, then we are with God. We are the same as God. We are united with God, because God is also completely void of self. God is this voidness. According to the principle of Buddhism, this is what the children of God must do. Walk according to God until united with God in voidness, completely free of self, of I, and of mine. ในประเทศอินเดียเขาสอนเรื่องเซลย้ำเรื่องเซลจนกระทั่งมีสุพรีมเซลยูนิเวอร์แซลเซลอัตโมเซลพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาทีหลัง จะสอนอย่างนั้นไม่ได้จึงสอนต่อไปไม่มี universal self แต่จะมี universal voice of self พุทธศาสนาจึงไม่มี self ถ้าเราจะศึกษาพุทธศาสนาเราต้องศึกษาเรื่อง voice of self เมื่อไม่มี self ก็ไม่มีปัญหาอะไรหมดเพราะมัน voice of self ไม่มีเบสของปัญหาใดๆได้นี่ขอให้มองเห็นว่ายอดสุดของ way of life มันต้องเป็น way of life ที่ไปสู่หมดปัญหาจริงๆหมดปัญหาจริงๆเมื่อหมดเส้นนั่นคอยเราศึกษาวิธีที่จะ way of self way of life without self life without self ไปนั่นโกดของสิ่งที่เรียกว่า lifeศาสนาฮินดูก็สอนอัตโมเซลอยู่แล้วเราไม่ต้องสอนอีก In India, they have been teaching about the self or the soul or the Atman for thousands of years, and they carried this teaching on up to the point of talking about the universal self. Buddhism arose in India after this, and so there was no need for Buddhism to continue saying the same old thing. Instead, Buddhism went further, took the truth further and deeper, and taught that there is ultimately no self, that everything is void of self, and that there is universal voidness. This is what Buddhism has taught. If we are going to understand Buddhism at all, we must recognize this central teaching. Buddhism didn't merely carry on with the same old Indian teachings, but went deeper and has proclaimed the universal voidness, that everything is without self. When there is no self, when this is realized, then there is nothing that is a basis or foundation for any problems, for any difficulties or pain in our lives. And so this, then, is the legitimate, ultimate goal of our lives. Something that would really be the final goal of our lives would have to be something that is completely free of problems. If any problems remain, how could we say that we have achieved the highest thing or the final goal? The final goal must be completely free of any
problems, of difficulties, of any trouble. And the only way to be completely free of trouble is to destroy the self, which is the source and basis of all trouble. So this then is the final goal of this thing we call life. ก็ได้สั่งไว้เมื่อสร้างโลกใหม่ๆกับผัวเมียคู่แรกว่า อย่ามีความรู้เรื่อง good and evil อย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้เรื่อง good and evil หมายความว่ากอดไม่ต้องการให้เร็กกาดสิ่งใดๆว่า good หรือ evil ทั้งสองอย่างนี้ไม่ถูกแพ้เอา opposite นี่ไม่ถูก beyond good and evil นั่นแหละถูกเราจะต้องรู้จักทำจิตให้ไม่อยู่ใต้อิทธิพลของ good and evil แล้วก็มีจิตล้วน void of self จิตที่ void of self มันไม่มี self ไม่มีทางสังเกตและไม่มีทางจะแยกเป็น good and evil นี่เราจะอยู่เหนือ good and evil ได้เพราะว่าไม่มี self ยอดสุดของพุทธศาสนาก็อยู่ที่ตรงนี้ไม่มีเส้นแล้วก็อยู่เหนือ pair of opposite dualism ทั้งหลายตามที่กอดต้องการ This is something that God commanded just after setting up the world. Way back in the beginning of the world, God commanded the first husband and wife to not attach to good and to evil. Way back in the beginning, God laid down this commandment. This is very important to see this. When there is attachment to good or attachment to evil, then all kinds of problems and troubles arise. But if there's no attachment to good and evil, then there is no self to attach to these things. There is no self that is trapped within duality. And so then we are beyond all good and evil, beyond all dualities, and are completely free. And so completely free of all troubles. This is the pinnacle, the highest peak of Buddhism. By being completely free, being without self, not having any basis on which to evaluate and discriminate things as good and evil, and not discriminating these things, not attaching to them, and not attaching to them, having no self or ego to experience problems. This is the highest teaching of Buddhism, and it's also the early teaching of God, way back when the world was first created. อานาปานสติหมวดที่หนึ่งศึกษาด้วยเรื่องกายทำให้เราสามารถรวบรวมกำลังกายกำลังความคิดมากที่สุดสูงที่สุดเหมาะสมพร้อมที่จะศึกษาเรื่องนี้เรื่องไม่มีเส้นกายานุปัสสนา In Anapanasati, the first group of steps, the first tetrad of the practice, allows us to understand and calm the body, and then gather together the mental power and to focus our attention sufficiently for us to study and investigate this matter
of not self. This can be so this is how we use the first tetrad, the first step of anapanasati, those related specifically to the breathing and the body. อานาปานสติหมวดที่สองเวทนาเมื่อเราศึกษาเรื่องนี้แล้วเราก็รู้จักเวทนาเราสามารถควบคุมเวทนาไม่ให้เวทนาหลอกเราหลอกลวงเราว่าอันนี้เป็น positive อันนี้เป็น negative ไม่เวทนาจะเป็นเช่นนั้นเองเหมือนกันหมดนี่เรียกว่าไม่มี positive ไม่มี negative แล้วจะไม่มี concept of sense. Then in the second tetrad, the one about the Vedana, we learn how to keep these Vedana from deceiving us. We get these Vedana under control so that they don't trick us into thinking that this is positive and that is negative. And when we no longer are deluded by the Vedana into thinking that things are positive or negative, then the mind is even more free and clear. หมวดที่สามจิตตานุปัสสนาสามารถทำให้เราบังคับจิตได้ให้เป็นไปแต่ในทางที่ถูกต้องให้จิตมีความถูกต้องในความรู้ในการกระทำอะไรต่างๆสามารถจะบังคับจิตไว้ในลักษณะที่ไม่อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเส้นThe third tetrad is called Cittanupassana, the contemplation of citta, of mind. In this one we learn how to control the mind, how to develop it, train it, and control it so that it can keep itself in a state of correctness. So the mind is always proper, appropriate, and correct. And when the mind is controlled like this, then it can stay in a state where the self does not arise. This is the importance of the third tetrad, controlling the mind to prevent self from arising. ที่นี่ก็มาถึงหมวดที่สี่ธรรมานุปัสสนารู้ความจริงของสิ่งทั้งปวงทั้งที่เป็น conditioned และ not conditioned สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาไม่เป็นตัวตนจึงเห็น voidness คือเส้นไม่มี void of เส้นไม่มีเส้นเราจึงมองเห็นความไม่มีเส้นได้จิตจึงฟรีจิตจึงเพียวจิตจึงว่างไม่มีเส้นเหลืออยู่ในจิตนี่ทั้งสี่อย่างนี่ช่วยเรื่องไม่มีเส้นนะ Then we come to the fourth and final tetrad of Anapanasati, which is called Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma, of natural truth. In this one, we then contemplate the truths of impermanence, oppressiveness, and not selfhood. We observe all things, both those which are conditioned, caused, concocted, and the things which are unconditioned, the thing which has no cause, which has no end.
We study all things, both the concocted and the unconcocted, until seeing the truth of impermanence, unsatisfactoriness or oppressiveness, and not selfhood. Seeing this, then, seeing that things are not self, we see that things merely proceed, go along, according to the law of conditionality, that things happen depending on conditions, that they don't happen dependent on some self or on self, but just on causes and conditions. Seeing that everything just happens according to the law of conditionality, then we see that everything is void of self. In seeing the voidness of everything, then the mind is free. Seeing this voidness, the mind is completely liberated from all self. And then there is nothing left to control, because there is no possibility that self will arise again if voidness has been truly penetrated. And so this is what occurs in the last step of anapanasati. ในที่สุดนี้ ขอแสดงความหวังอย่างนั้นขอแสดงการขอร้องวิงวอนให้ท่านทั้งหลายจงได้ใช้ความรู้เรื่องอานาปานสตินี้ให้สำเร็จประโยชน์ในการที่จะกำจัดสิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์ออกไปท่านก็จะหมดปัญหาของชีวิตใน way of life ที่ประเสริฐที่สุดอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงขอให้ประสบความสำเร็จดังนี้ขอยุติการบรรยายวันนี้ Finally, we would like to make a request, or we could say we'd like to plead with you to please use anapanasati correctly as we have described. Use it successfully in order to be freed of this self. Please use anapanasati to realize voidness and be liberated from the self. And then all problems, all troubles will disappear instantaneously. And you will have realized and achieved the final goal of life. You will have accomplished that which you must accomplish. So we hope that you will do so and be completely successful. And now we ask to close this final lecture.